Bevor ich hier. Thank you.
sellest majast sõitis mööda, seal oli teine reklaam. Siit edasi oli Tenetit näha, seal oli teine reklaam. Ei, mis teine reklaam? Mündi pesule, täpselt see sama reklaam. Oligi. See oli see, mis seal Tenetis oli. Nüüd see uus maja, uus ehitis, mis peaks paremat kätt jääma, sellest sõitis ka siis mööda. Sellest mündipesule reklaamist on sõitnud sinna poole ja siis ühel hetkel muutis see tuud, et me läksid siit poolt edasi mööda seda tööd. Ja see mündipesule, jah, ma arvan, et see oli kõik see sama reklaam, see on kogu aeg seal olnud. Filmis ka. Siin pidi ka olema, sest ma nägin, siin olid ka. Vähemalt filmimisel olid need rohelised tuled, olid ka siin kuskil. Sest nad sildade pealt panid mingid rohelised tuled nagu tee peale. Ilmselt post-production mingi efekti jaoks. Iga silla peal oli siin rohelised tuled. Teneti reklaam oli sille läbi. Viimaks.
siiani. Kuigi otsitud kaua on juba aasta sadu, läbitud selleks on keerulisi ratu. Küsitud, kuhu see ometi kord kadus, kus end varjab ta. Kus on minu Shangri-La, kus kõik mured haihtuvad, iga päeva hädad kaovad jäljetumad. Rändama, rändama, miski sunnib mind sinna maa, sinna maa.